Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сарапулын улӥсьёс сюресъёсты кышъяны ӝоггес куро. Югдурез эскериз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Бадӟым удмурт диктантэз гожтон дырозь толэзь кылиз, дасяськыны кутскизы ни Эграын. Ижкарын шахматэн шудонъя «Белая ладья» турнирлэн огъя Россия этапез мынон понна вожвылъяськизы. Зоопаркын Гоша гондыр сайказ. 12 ар ӵоже солэн ноку таӵе вазь кӧлэмысь султэмез ӧй вал. Сарапулын сюресъёсты кышъяны кутскизы, но карын улӥсьёс ужъёсты ӝоггес нуыны куро. Кылем сӥзьыл Сарапуллэсь валтӥсь магистральзэ тупатъяны кутскизы, соин сое пытсазы. Машинаосты мукет ульчаостӥ лэзизы. Ази нимо ульчаысь асфальт трос машинаослы но шуныт куазьлы ӧз чи да быриз. Но карын улӥсьёс Азин ульчалы гинэ уг ӝожтӥсько. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлы Ярослав Семёновлы таӵе урод сюресъёс Сарапулын ноку ӧй вал, шуо. Ужпум асфальт заводэн герӟаськемын. Со туннэ но ужаны ӧз кутскы на. Али сюрес вылысь гопъёсты пытсаны кутӥськись кизер асфальтэз Сарапулэ Воткинскысь ворто. Недостатки планирования заключаются в том, что асфальтобетонный завод, который у нас есть здесь, на территории Сарапула, он только сейчас запускается. Если сначала у нас доклад был о том, что это будет запущено через 2 дня, сейчас мы видим информацию, которую докладывает руководитель завода, о том, что это будет только через 9 дней. Почему? Потому что об этом нужно было думать заранее. Кар кивалтэт асфальт заводэз оштолэзе гинэ лэзьыны чакла вылэм. Но тулыс вазь вуиз, нош завод ужзэ мытыны дась ӧвӧл. Чакламъёсъя, со вуоно арняе ужаны кутскоз. Сарапул заводысь кизер асфальтэз артысь куинь ёросъёсы но вуттыны кулэ. Куинь нунал ӵоже Йӧвалиг сэрен 400 пала адямиос вӧсь луизы. Ижкарысь травматологие вазиськисьёс куинь поллы йылӥзы. Эмчиослэн верамзыя, южтолэзь понна рекорд пуктэмын. Лыдпусъёсты эмчиос кар администрацие келяло. Кӧня адями вӧсь луиз, кыӵе ульчаосын тросгес гылӟыса усьыло. Кар тӧрлык югдурез умоятон понна азьвыл амалэ выжыны малпаз. Тротуаръёсы реагент интые луэлэм пазяло. Тужгес но трос адямиос ӝожтӥсько Воровский, Ленин, Орджоникидзе, Вормонлы 30 ар ульчаосысь тротуаръёслы. Собере мэриын калыклы вазисько, тырмымтэос пумысен мерлыко ӧвӧтъёсын гожтыны. Нош травматологъёс сюлмасько, матысь дыре вӧсь луисьёс ӧжыт уз луэ. Нуназе лымы шуна, уин кынтэ. Сыӵе куазь быдэс арня ӵоже возиськоз. Кун азьмуртлэсь косонъёссэ быдэсъянъя радлык кутэмын туннэ Кун Кенешын. Вераськон мынэ президентлэн Федераци Советлы вазиськонэз, послание сярысь. Радлыке Кун Кенешысь ялан ужась ӧриослэн, депутат фракциослэн 39 ӵектонъёссы пыризы. Ар ӵоже 100 пала ужрадъёс ортчытыны чакламын. Котькудзы соос азьмуртлэсь косонъёссэ быдэстыны юрттозы. Кытын ке воштыны законъёсты, катъёсты, шуом. Кытын ке выль катъёсты кутыны кулэ, круглый столъёсты ортчытыны кулэ, калыкен пумиськыны, валэктыны, ведь тросэз асьсэлэсь льготаоссэс уг тодо, и соин ик, наверно, соослы кулэ валэктыны, кытчы обратиться кариськыны, кызьы со льготаосты басьтыны кулэ. Валтӥсь ужан ӧръёс — эм но дышетон удысъёс. Целевой нимаськись дышетонэз азинтон но мерлыко контрактэз уже кутон. Депутатъёсын но мерлыко огазеяськонъёсын ӵош дунтэк эмъюмъёсты висъянэз чаклан. Патриотизм ӧръя ӵектосъёсты, Быдӟым ожен герӟаськем проектъёсты улонэ пыӵатон но мукет. Удмуртиысь улӥсьёс Конституцилэн волонтёръёсыз луыны быгатозы. Мылкыд карисьёс нимысьтыз сайтын 16-тӥ оштолэзёзь куриськон сётыны кулэ. Ужрадэ 18 аресысь бадӟымъёсты кутозы. Йылпумъянъёсъя 100 сюрс доброволецъёсты быръёзы. Куара сётонозь кык арнялэсь азьло вузкарон центръёсын, паркъёсын, аэропортъёсын, вокзалъёсын ивортонъёслы нимысьтыз интыос усьтозы. Отын волонтёръёс куара сётон но Конституцие пыртэм воштонъёс сярысь вералозы. Тодады вайытом, быръёнъёс 22-тӥ оштолэзе радъяськозы. Кин участоке юнматэм нуналэ лыктыны ӧз быгаты, эшшо куинь нунал висъяськоз на. Россиын арлы быдэ пенсиос индексациез ортчылозы. Владимир Путин Конституцие воштонъя ватсэтъёс будэтӥз, соос мерлыко юанъёсын герӟаськемын. Одӥгез — пенсиослэн индексациезы. Соя арлыдоослы коньдонлэсь быдӟалазэ ӧжытсэ арлы одӥг пол йылэтозы. Азьвыл пенсиос ялан будыны кулэ шуыса пусъемын вал, но сыӵе валатонэз шонертэмен лыдъязы. Со сяна, Владимир Путинэн ӵектэм воштонъёсъя улӥсьёслы одно ик чакласькоз мерлыко страхование, котькуд кулэяськисьлы мерлыко юрттэт, индексациез, мерлыко пособиос но мукет тыриськонъёс ортчозы. Элькунамы лыдъясь-гожъясь луыса ужаны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутскизы. Тодады вайытом, 1-тӥысен 31-тӥ коньывуонозь кунын перепись ортчоз. Берло сыӵе ужрад 10 ар талэсь азьло ортчытэмын вал. Соку ваньзэ кагаз вылэ пусйылӥзы 6000 пала переписчикъёс. Туэ соос кык поллы ичигес луозы. Лыдъян-гожъян электрон амалъя мыноз. Адямиос асьсэос кун услугаос портал пыр ваньзэ пусйыны быгатозы. Со сяна, бумага вылысь юанъёсты планшетъёс воштозы. Соин ик переписчикъёслэсь туала технологиосын ужаны быгатэмзэс санэ кутозы. Переписчикъёсты 1-тӥысен 4-тӥ коньывуонозь дышетозы. Уждун соослы 16200 манет чакламын. Котькудӥз ӧнерчи гожтыны кулэ луоз 550 адямиез. Улонлэн ӟечлыкезъя элькунысь ёросъёс куспын нырысьсэ рейтинг кылдытэмын. Лыдэ басьтэмын ньыль категориос: демография, тазалыкез утён, ужен тӥяськон но кышкыттэмлыко улон. Нош со табыш, уждун, йыруж, шоркуспо арлыд, сюресъёс, инвестициос но мукет. Озьы вить усто ёросъёс пӧлы пыризы Завьял, Вотка, Кизнер, Пичи Пурга но Балезино ёросъёс. Беромыса азинскисьёс луизы Грах, Сьӧлта, Сюмси, Юкаменск, Красногорск ёросъёс. Бадӟым удмурт диктантэз гожтон дырозь толэзь кылиз, нош сое гожъяны мылкыд карисьёс дасясько ни. Эграын шонер гожъяськон куронъёсты тодэмзэс эскеро. Кылем арын куать площадкаос дасямын вал, но со ӧжыт луиз, али тырмымтэосты палэнтон бордын уж мытэмын. Нина Дубовцева Эгра ёрос лыдӟиськонниын ужа. Бадӟым удмурт диктантэз ужезлэсь уг висъя, котькуд ар гожъя. Школаын удмурт кылэз дышетымтэ ке но, пичи дырысеныз сое тодэ. Лыдӟиське анай кылыныз. Удмурт газетъёс, журналъёс лыдӟеме ик туж юрттэ, шуэ кышномурт. Туэ но дасяське ни визьзэ сынаны. Али выль кылъёс вань ук удмурт, это, соин со вот тоже шуг потэ ини. Запятойёс да мар да, сыӵе знаки препинания сынгес вал вообще-то. А кылъёсты правильно гожъясько вообще-то мон. Кылем арын Нина Дубовцева 70 балл люказ, нош ёросысьтызы тужгес но троссэ, 98 балл, Сэпысь Алексей Лекомцев басьтӥз. Диктант гожъясьёсты со чик но ӧз паймыты. Со Эгра ёрос понна туж тодмо адями, кылбурчи, кылыз волятэмын, тодон-валанэз удмурт кылъя туж бадӟым, кылбуръёсыз туж чебересь но йӧноесь. 100 баллъем сертификатозь Алексей Лекомцевлы 2 балл гинэ ӧз тырмы. Ачиз верамъя, рос-прос дасяськыса ӧз вутты, туэ янгышсэ тупатыны малпаське. Со удмурт кыл понна туж сюлмаське. Бадӟым со мед луысал ужрад, косса медам лыктэ вал, ас мылкыд карыса мед лыктысалзы, бордаз эшъёссэс мед ӵортысалзы, чыжы-выжыоссэс мед валэктыны быгатысалзы, таӵе мед кулэ шуыса. Одӥг нуналын ӧвӧл улоно, улоно азьпал малпанъёсын. Кылем арын диктант нунал кемдӥз школаын нылпиослэн шутэтскон вакытазы. Соин ик Эгра ёросын гожтӥсьёслэн лыдзы 2018-тӥ арен ӵошатыса ӧжытгес луиз, шуэ диктантэз радъясь Ольга Степанова. Кыкетӥез мугзы — ӧжытгес площадкаоссы луизы. Тросэз мылкыд карись гожъяськисьёс ӧз тодэ, кытчы мыныны, соин ик туэ шекъёссэс палэнтон бордын ужзы кутскиз ни. Самой умой пропаганда, кызьы шуо, со ымысь-ыме но пельысь-пеле, пропаганда, социальной сетьёс али туж умой, пересьёсыз но, пиналъёсыз но отын пуко, соин ик социальной сете келяськомы, малпаськом, газетэ но гожтомы шуыса, удмуртаз но. Бадӟым удмурт диктантлы дасяськонэ пырисько ваньзы, кинлы удмурт кыл дуно. Эгра ёросын со тросгес дышетӥсьёс, клубын но лыдӟиськонниын ужасьёс луо. Тодады вайытомы, бадӟым удмурт диктантэз одӥгез радъясьёсыз «Мынам Удмуртие» радио. Солэн тулкымъёсыз вылын ик 4-тӥ оштолэзе чузъяськоз диктантлэн текстэз. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмурт диктантлы туэ текст гожтӥз Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Аш-Серги. Валтӥсь малпанзэ со герӟаз шаермы кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэн. Трокай Борисов, Иосиф Наговицын, Кузебай Герд, Максим Прокопьев та бадӟым ужын котькудзы асьсэлэсь пытьызэс кельтӥзы. Максим Прокопьев, кылсярысь, «Интернационалэз» удмурт кылэ берыктэм сяна, нырысетӥез адями, кудӥз суредаз Удмуртилэсь картазэ. Тодмет кельтыны Максим Прокопьевлы но кулэ шуыса. Малы ке шуоно, озьы уг яра. Со политик сяна ӟеч кылбурчи вал, дышетӥсь, военной адями, со туж тунсыко, синмаськымон удмурт адями вал. И солы ик луыса, та диктантын мынам нош ик тодам вайытэме потэ Максим Прокопьев сярысь. Ижкарын юнифайд баскетболъя улосвыл спартакиада ортчиз. Ӵошатсконъёсын вормисьёслы сюрес усьтӥське Удмуртиез огъя Россия спартакиадаын возьматыны. Спортысь та амалын тазалыко нылпиосын ӵош ляб визьыем пиналъёс ӵошатско. Со сӧсыръёслы калык пӧлын асьсэзы шедьтыны но азинскыны юрттэ, лыдъяло шудонъёсты радъясьёс. Юнифайд шудон самой первой, та шудон тазалык сяна сётэ на пиналъёслы шумпотон но вормон. Туж бадӟым инты басьтэ эшъяськон. Соревнованиос бырем бере соос могут и просто кызьы юлтошъёс луыны, шуод-а, мар-а, дружить карыны кутско соос. Спартакиадае ньыль командаос пыриськизы. Вормисе поттӥз 78-тӥ школалэн командаез. Соос ик Россия спартакиадалэн люкетаз пыриськозы, со Челябинскын сӥзьыл ортчоз. Ижкарын шахматэн шудонъя «Белая ладья» турнирлэн огъя Россия этапаз мынон понна но вожвылъяськизы. Туэ со Дагомысын ортчоз. Элькун турнир 20 командаосты люказ. Кин мыноз Дагомысэ, таяз адӟытонамы. «Белая ладья» турнир Совето Союз вакытысен радъяське ини. Кылем арын 50 ар тырмонзэ пусйизы. Вераны луэ, пиналъёс пӧлын со паськыт вӧлмемын. Та ӵошатсконъёс шахматэз школьникъёс пӧлын азинтон понна гинэ уг радъясько, соос вормисьёсты шараяны, со сяна егитъёслэсь быгатонлыкъёссэс азинтыны юртто. Вераны луэ, асьме шахматистъёс усто шудо. Сейчас каждый год новый чемпион. То есть это, опять же, действительно стимул для других детей. Кто-то в возраст уходит, у кого-то молодые подрастают. Поэтому соревнования действительно становятся у нас здесь интереснее, потому что чемпиона мы не знаем до последнего тура. Вот сейчас идёт последний тур, мы до сих пор не знаем, какая школа победит. Самое интересное, они не знают. Туэ «Белая ладья» турнире элькунысьтымы 20 командаос пыриськизы. Соос пӧлын ёросъёсысь гурт командаос но. Вуэмын Красногорскысь пиналъёс. Отын спортлэн та амалэз вазен азинтӥське. Шахматъя котькудаз ёрос турнире 80-90 адями пыриське. Палазы бадӟымъёс но, пичиос но. Пиналъёс ёросазы сяна элькунын вормыло. Таяз толэзе нылпи юртысь команда Удмуртия понна Сочиын ӵошатскоз. Чакласьком, что соос умой отын ӵошатскозы. Кылем арын милям вал кыкетӥ доскаын чемпион Валеев Ильяс. Таяз аре команда со ик мынэ, и мон чакласько, соослэн пӧрмоз отын ӵошатскыны. «Белая ладья» ӵошатсконъёслы шахматъя федераци бадӟым саклык дӥсьтъя. Туэ йылпумъян шудон Дагомысын ортчоз. Отчы мынозы Ижкарысь 29 лицейысь шахматистъёс. Светлана Добрякова, Марина Азябина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Зоопаркын Гоша гондыр сайказ. Таяз арын со вань рекордъёсты ортчиз. Гондыр туре нырысьсэ омырен шоканы кылем арня пумын поталляз. Зоопаркын ужасьёс верамъя, со кӧлыны яратэ. 12 ар ӵоже кӧлэмысь ноку таӵе вазь султэмез ӧй вал. Кылем арын пӧйшур тулысэз южтолэзь пумын гинэ шӧдыны кутскиз. Туэ милям гондырмы туж вазь сайказ, со вера, туж вазь тулыс вуоз шуыса. Ассэ со туж умой чувствует, шумпотэ, шундылы шумпотэ ини. Нош зоопаркысь сурокъёс но ӵушъялъёс госысьтызы потыны уг дырто, та вакытэ соос изё на. Тау берпуметӥез ивортонмы, ӟеч луэ.